Adi student meli langkula ABK em form toku, delokke ke ABK Adi student independent function laidung, yang nolu hupak ke ABK yebona kídar, ABK yekumang ipala first time adola, ABK bylaws and Adi system kídar ame takamang ulta pulta pe ila agum inam pe iyam inam pe ABK ke bylaws mang. Delokke, hupak ke ABK kapeila Adi suam bardung, hupak ke ABK bulu dam lok, dam corporate kídar ame, melai tula, lupa utula, hupak ke ABK em, dena Adi su agency tula, ABK em government luli tula, hupak ke ABK president GS Adi suam ulta pulta ilondung. Ilame, ai, ngo direct hupak ke bill me boycott dung, hipukani accept lagi mang. Iya mino, Adi sudah independent, yehi moto ka bulu already ABK frontal wing kadung del ako frontal wing dorkar mang. Hupak ke continuous yebom dunam ABK hemkom Adi student ne mai leko bonai ko kule. Adi student ne conflict ko Rumgong election telo. Rumgong election telo conflict ko kala ABK de loko Adi student de bonai langku hupak Adi su itoku. Ima meno ABK lang Adi su hamesha hekena ulta pulta manmen ko hupak ima continuous hupak kerang yenam ke kerang delo adelo la ABK lang Adi su hem manmen ko to. Bí hupak ke especially bí Bijoy Karam ke General Secretary irong ame hupak ke every ami bylaws kado ami bonai ko tu. Aki taka me ami taka me yaw mila bí ina me ke mako hi aki kita re. Iya me hupak ke dem bol tomang de bul student bí ko bonai bí ko bonai to. Adi sudah Adi system lok function iye. Already bylaws ka hela ABK kamade kom Adi sudah kerai ke ye kuhu. Ina ma thank you, agam pa.